Oke guys, inilah kalau berangkat kerja kalau udah hujan malam itu. Nah tengoklah, ini jalan di sana tinggal mobil sana. Di depan pun ini tengoklah, banyak pula lagi yang demon sapi. Ini penampakannya. Di palang kita di sini, cemana lah. Enggak apa-apa lah, kita pinggir-pinggir aja lah, dari pinggir-pinggir aja lah kita lewat. Biar nggak diseruduknya. Ini alatnya udah nyampe kita di lokasi alatnya. Ini alatnya. Ini lokasi kita kerja ya. Jadi langsung saja kita dulu cek dulu apa keperluan yang harus dicek. Baru bisa start. Aduh, ini pun di start tekor pula baterainya, macam mana lah ini. Soak pula nampaknya. Aduh, baterai ini kacau. Tapi nggak apa-apa lah, tetap semangat. Gas, tengok nanti.